Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamah kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion di Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota para di hatan itu hata jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di minggu seksagesima ono puluari adorak sohaheheon di tanggal 2 Februari 2026. Ima hatan itu hata na tersurat di sada Musa 12 ayat sada rodi ayat 5. Dohot topik ni minggu di pasu-pasu asagabe pasu-pasu. Diberkati untuk menjadi berkat. Hujah marihita sonoma lidok hatan itu hata. Dungi ninna jahuba mamadok si Abram bukas maho sian tano hagodangamu doho sian hatubuanmu doho sian bagas niamam tutano si patudu honokku tuho. Hubahe peho gabe bangso nabulun jala pasu-pasukku maho jala pabalgauku guarmu asa gabe pasu-pasu ho. Jala pasu-pasuku akan nama masu-masu ho. Jala toruaku aka nama burai ho. Jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho saluhut aka bangso ni tano on. Jadi bukas masih Abram songon nanidok ni jahu batu ibana. Bukas madoho silut udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram di nabukasi ibana sian haran. Dungi diarahon si Abram masih sarai jol manai dohot silut anak ni hahanai rodi sudi nasi namot samot nasida. Dohot jolma akan nituhor nasida di haran. Jadi bukas manasida laho tu tano Kanaan. Jadi duk tolhas nasida rodi tano Kanaan. Ima hatane tuhata. Di pasu-pasu asagabe pasu-pasu diberkati untuk menjadi berkat. Ima pesanne hatan itu hata di minggu tanggal 2 Februari 2026. Molo huriat taha KBP dang binoto rupani aka huriana asing odo nagabe visina turpukon ayat 2 ayat tului ido nagabe visi ni huriat taha KBP songon naung disuraton di aturan-peraturan ni HKBP tahun 2002 dung amandemen paupatoni. Jadi hita aka ruas ni huria HKBP kaparhalado ni HKBP denggadwe jahauta. Mungkin hudok nak kiningan mungkin salah satu gereja na adong di Portibion nama bahen ayaton nagabe visina dang binoto rupanya ka huria na asing. Jadi alaiba pelayan perhobas padita di HKBP jadi gabe HKBP tinaringotar rupane. Hamo kamang molo didok visi ima tujuan tentu laho mencapai madungdung tujuan ni visi i adong mana ginwaranna misi ima tindakan pabahenan tindakan asa satu tujuan ni tindakan manang tugas laho madungdung visi nakiningan ido benna sai jujut tabege visi misi ni narupane ahadu visim ahadu visita jalabuhadu hita madungdung visitai ayarong dohalak visina masai tibu ate sampai sahat tu langit setinggi bintang di langit dairo sita-sitai dan sedalam dasar lautan alai boidu gabe holat nipi boidu holat dihata aladang adong akatindakan di bail lau madungdung tusi dak sala mabay visi dak sala marangan-angan dak sala mabay nak kaharapan alai bo adu hita lau madungdungi di siman wae jadi hurang lebih songoni marupani visi misi i
Sahalinai molo didok visi ima tujuan, misi ima tindakan laho madungdung visi natadok nakiningan. Jadi molo mulak kita musi tu aturan ni huriata HKBP, molo taberengan no di aturan ni di halaman 14 lembar-lembar awal lopei, macai takas do di surat disi adong ma walu misi HKBP laho madungdung visi e. Jadi bodo hujaha honate dengan dison molo di hatabata didok marhadaula tu debata situ lusada ama situ lusada ama anak dohot to di porbadia jala marsaur dohot akadongan saha porsial ima parjolo na padua hon manugu-nugu ruas ni huria asa tutu si tutu gabe anak ni debata dohot warga ni negara na denggan na patuluhon mamaritahon berita nauli tu nasomanada Kristus dope dohot tu naung madau sian huriai. Jadi ima tindakan manangah kami sini HKBP sian najulu sahatu saunare jala sahatu hadua. Napa opaton manangyakon doho pasahaton suara panurirangon tu masyarakat doho negara. Suara kenabian. Ate songon na say juk nuaing tabige suara kenabian ninna rupane. Palimahon manodangi doho manirai budaya Batak. Indonesia doho global marhite berita nauli. Paunopon pahisarhon harkat doho martabat ni akana mekmet doho na terduru marhite panugunuguon pakobasion hahipason doho patauhon ekonomi masyarakat. Mangaradoti napapituhon mangaradoti kerjasama oikumene di akahuria doho membangun dialog lintas agama. Mangaradoti hajuara bagason dalam halon didok disirupani pangula organisasi administrasi parhepengon dohot parar tahun na ias atur patar jalan nabui suhaton dohot patupahon ulaun paulihon gereja. Jadi ima misi ni HKBP arong do pedot tabereng diaturani prinsipna. Jadi madungdung gabe pasu-pasu tu portibio deido visi ni HKBP menjadi berkat bagi dunia ini. Walu tangga nakininganima jala sasitona nunga diulahoni jala sedang diulahon dan akan terus dikerjakan nga adongi suku-suku nanuaing nga adong nauk selesai molau madok sudah sedang dikerjakan dope jala molo diripun na walui hiratu opat bidang dorupani koinonia marturia diakonia dohot penata layanan jala laus ido struktur ni huriata HKBP. Satabi itu akadongan na mabigi jami taur rupani di luar ni HKBP ba molo pinatorang pion ba mudah-mudahan manaba aka wawasa majo ni dok rupani. Nanaing dohonon na disi akamang dohot tamuinang dang otomatis gabe pasu-pasu. HKBP tidak otomatis menjadi berkat. Tuk sabal-gabalga na pe di surat visi nai menjadi berkat bagi dunia ini itu tidak otomatis. Holat di dok Tuhani rupani tu si Abram hu pasu-pasu maho asagabe pasu-pasu ho ninna mamitor pasu-pasu ibana ndao. Adong do nakin misi tindakan na ikut diulahon asasahat tu si. Molo HKBP nakiningan adong maualu na ikut dipatulus. Bohado molo si Abram di bagasa turpukon jala bohado hita patuluson visitai ay visita dotongon visi na tu si Abramon lausi dotong visita rupani manuaing nanaing taida di bagasa turpukon molo naing pasu-pasu ni debata molo naing gabe pasu-pasu ibana adong manang napiga tindakan misi na ikon diulahon si Abram jalan na ikon si ulahonot na parjulu didok disi iko bukas ibana sian inganan nahian bukas molo di hata Indonesia didok pergi di hata Inggris mungkin go out sia dia bukas didok disi bukas sia tano hagodanganna dari negerinya sian tano hatubuanna dari sanak saudaranya doho sian bagas ni amana rumah bapaknya, rumah
orang tuanya. Tumakas di ayat sadai dungini na jahuba mamadok si Abram bukas mahosiat tano hagodangammu dohosian hatubuammu dohosian bagas niamam tutano si patudu honokku tuho. Odo na parjolo si patu paon molo naing gabe tarpasu-pasu jala gabe pasu-pasu si Abram. Ino na parjolo patu paon bukas pergi go out. Ini misi pertama. Abraham harus meninggalkan 3 hal yang mungkin selama ini dianggap sebagai hal yang sangat istimewa, spesial. Dosong kita rupanya. Negerinya, kampung halamannya, sanak saudaranya, marganya, rumah bapaknya atau orang tuanya yang melahirkan dia, yang membesarkan dia. Jadi molo naing pasu-pasu, iko buka si bana, iko borhati bana, iko lawi bana. Ahana naing dohonon na tuhita marhite ya kamang dohot tamuinang. Na naing dohonon na ima molo naing gabe pasu-pasu ho iko berani doho bukas lapatan na berani bergerak, berjalan dan dinamis ate. Unak say disi ho, unak say lohot to disi. Unang mandek, unang beku, unang statis, unang luyo. Arong do binoto do nganon dakpola situ du guarate. Say naing mamora, naing gudang sinamot di jabuna. Alay holan na hudul dilapok. Holan na hudul marnonangi siya manugot sa hatu botare. Sampai marurat nama ihur nai dilapoy. Dari terbit matahari sampai terbenam. Say holat disi. Dibereng dongan na manugot nai disi. Mulak musi dongan na siyan ulaw na botare nai tong ibana disi. Buhado songoniate naing mamora. Heran ate. Jadi molo naing berubah kita, molo naing gabe pasu-pasu kita, ido perjolo. Tu si Abraham pe ido didok. Jauh babuka sosiane. Ketika Musa sudah mulai hidup tenteram di Midian, Tuhan berkata pergi. Ketika Elia bersembunyi di gua, takut dan putus asa, Tuhan juga berkata kepadanya pergi. Meret tu siane, lao siane. Dan yang paling penting, akamang dohot tamuinang, sebelum Yesus naik ke surga, pesannya juga adalah kepada muridnya, tuhita. Lao mahamu, danin na do, udang disi. Lao hamu, bergerak. Molo didok bukas dalam pengertian meninggalkan huta hatubuan keluarga nang natoras, dada merlapata ni gabe so arga attabe, natului gabe so argata be natuatuata margata dohot hatu buata maksudna molo bukas sita sian hatu buatai sia tonga-tonga ni keluarga nang sian natorasta dada gabe parsuadota nasida bohama hita masuadahon natorasa be songo dia mahita makalupahon huta hatu buatai disido pusokta. Tengok jolo, hiado di dok Tuhan Yesus tersurat di Matius 10 ayat 5. Adidok sonon, de baheni tadi konon ni bawa do amana dohot inana, laho patopo dirina tudongan nasaripena, tudongan saripena, gabe sada daging do nasida na duai. Jadi on poda tu pardongan saripeon, molo didok songoni tadi konon ni bawa do amana dohot inana, bukan berarti gabe so atuan nabe so taringotan na be, so haholongan na be. Tao. Alay molo naing gabi keluarga dengan jala dengan ibana tu istri na do takayanakon. Ko berani do ibana tong rikang siani. Nang nama tua saya tong saya gapi ngate. Saya tong lohot tu natoras na hape ngadong istri na ngadong akayanakon. Imaju na parjolo, buidan do tapahebang. Na padua hon iko barani do hita meninggal hon jona aman. Tinggal hon jona aman mi. Data bodo hilalaun ni si Abram molohot ibana di bona pasugit nai rap dohot keluarga, rap dohot akka na manubuhon ibana, say gopang rupani sopola mula-mulaon alay bo ibana mangan. Tetapi Abraham tidak mau memilih rasa aman si songoni. Abraham meninggalkan semua yang memberinya rasa aman dan sekuritas. Dan sesungguhnya dia memasuki situasi yang paling dibenci
manusia ketidakpastian. Alai memang idu nani igil di Tuhan isi anaka na porsea. Hita pe ikon barani do hita meninggal hon jona amani, barani mangalaka nang pesipata tahilala sahira naso pasti dope nanaing si dalanatai. Aledang mungkin nate pasobon ni Tuhani hita disi dus songos si Musa, si Elia, nang si Abram rupani. Napatuluhon ikut tuduk jala toktong marsihoho roham tu aturan ni Tuhani. Unang jobain aturanmu, ikuti tangihon perintah dohot arahan ni Tuhani. Unang roham tangihon, unang pikiranmu pasiat, unang sakapmu jolo bahen, sakap ni Tuhani majo ulahon. Itu si Abram, itu si Abraham. Asa gabe targua ribana opuni na porsea sebenarnya ido sada. Na paupaton unang dok ngamatua au hamu kana posoi ma ninna rupani kan jojo di tabigi alani di bagasa turpukon huhilala pangatusyokku dang nakebetula di Papua umur ni si Abram 70 tahun. Sengaja doi di Papua. Buasa ay memang jojo do umuron gabe hambatan tabay majo gabe alasan untuk maju ngamatua hami. Hamu akan naposoi nama sainin na rupani. Hape tu si Abram dang marlaku umur. Laho maju dan bergerak. Jala ikos songonido. Ikon bui do hita unak say tadok be ngamatua hamu nama inna. Jadi memang molo ngamatua harua dang bui maju, dang bui berkembang. Jadi ang gua mangatu sidang na sengaja dang nakebetula devain umuri. Tetapi supaya kita tahu setua apapun manang nasa dia tahu umur ni si Abraham. Dan gabe alasan ni di ibana so bergerak maju ibana. Tua-tua kelah dia teh semakin tua makin menjadi apa dulu. Nah palimahon ikom mersigatung toktong tutuhane. Dan mungkin maju si Abram, dan mungkin gabe opunin aporsia ibana molo dang marsigatung tutuhane. Soni do nak kita. Jadi nga niko barhurupani di episteli matanyari tu bulan. Molo saya tado marsinod dang bulan. Hapekat tohodo bulani napuna sinodangi daong. Matanyari do napula sinodang. Alai selama posisi ni bulan tepat tu posisi ni matanyari di sido ibana nomor sinodang. Dang ibana napuna sinodangi matanyari odo napuna sinodang buti ala di pantulhon matu ibana dungi di pantulhon ibana mamuse tu portibion. Jadi pastihon ido na naing dohonon na pastihon posisim tu posisi ni tu hatai ikon sahabuti unang melenceng tu habirang dohot tu siamun. Jadi om manuaing pasu-pasu ni Tuhane pasti ho buti posisim rupani laho macalo pasu-pasui asagabe pasu-pasu ate. Jadi selama marsigat tuk toktong marsilohot di tuhatai di sido hitan non songon nanidok na di bagasa turpukon gabe pasu-pasu di pasu-pasu gabe pasu-pasu di pasu-pasu om manakim matanyari om mabulan di pasu-pasu gabe pasu-pasu dung sahat tibana di salurhom mamuse pasu-pasu muluboy rupani tagobarhon songoni songom matanyari tu bulan. Jadi ikosai tapastihon posisi tai dang berlawanan tu posisi ni tu hatta ikot tepak do ibana marsilohot marsigatu si Abram pe songonido ikot toktong do ibana marsilohot gabe pasu-pasu maibana tu portibion pasu-pasokku do nama masu-masu ho jala boraku na mamurai ho tarsoni marupani didok disi hama kadongan saha porsiaon dung di pasu-pasu ibana gabe boima pasu-pasu alai dipastihon si Abraham ibana saya toktong marsigatung tu hatai songoni mana kita akamang dohot tamuinang asa naing pasu-pasu hita asa gabe pasu-pasu hita tu portibion jalo ma pasu-pasu ye molo hakabipi nakin walu misina
moluau mamereng pinomat adong 5 misi laho madungdung visi di pasu-pasu asagabe pasu-pasu di bagasat turpukon. Amin. Martangyang mahita. Mulai ate madiho Tuhan dihatam na ku begi hami pasu-pasu mai jala paurat di bagasan rohanami be. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin.